Бисмиллагь, альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Аявлу къардашларым, мен, иншааллагь, эс тапдырма сюемен барыгъызны да бизге болгъан борч намазны гьакъындан. Къардашлар, биз билебиз барыбыз да. Мисал учун, гьаж къылмагъа адамны акъчасы тарыкъ. Закат чыгъармагъа адам бай болма тарыкъ. Ораза тутмакъ учун адамны савлугъу болма тарыкъ. Эгерден адамны савлугъу ёкъ буса, ораза тутмай, сонг тёлеп къоймагъа ярай. Эгерден адамны акъчасы ёкъ буса, ярлы буса, огъар бирев де закат бер деп айтмай. Эгерден адамны гьажгъа бармагъа да малы ёкъ буса, акъчасы ёкъ буса, огъар да бирев гьаж къыл деп айтмай. Тек биз гелейик, къардашлар, намазгъа. Намазда адам ярлы болса да, адам бай болса да, адам авруй буса да, аврумай буса да, адамгъа намазны къылмагъа оьзюню заманында борч болуп тие, къардашларым. Китапларда, шариат китапларда эсгериле, эгерден адам эретуруп болмай буса намазда, олтуруп этсин дей. Олтуруп этип болмай буса, ятып этсин дей. Ятгъанда тербенип де болмай буса, гёзлери булан этсин дей. Эгерден гёзлери булан да тербетип, гёрсетип, ишара этип болмай буса, юреги булан шо адам намазны заманында этсин дей, къардашларым. Къарагъыз, гьажгъа биз айтдыкъ, акъчасыз барып болмай. Бай адам буса закат бере, бай тюгюл буса берилмей. Тек намазны адам шо оьлюп барагъан гьалы буса да, шо адам намазны къылма тарыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьлгенчеге, бу дюньядан гетгенчеге, къардашларым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умметге айтып гетген: «Вёрегиз, намазны къоймагъыз», — деп, «Намазны сакълагъыз», — деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге васият этип гетген, къардашларым. О саялгъа бизге Аллагьу Таала бере, гьар гюнню бере, бизге савлукъ бере. Биз шо сав гюнню ичинден ярым сагьат, 40 минут намазгъа заманны берип болмайбыз. Къызгъанабыз шо заманны. Тек о заманны бизге оьзю Аллагь берген. Биз шо заманны Аллагьу Таалагъа къайтармагъа аз-маз заманны намаз къылып къызгъанабыз.